tempo on the gravel path, a kinetic kind of aftermath. Past the old wood fountain shade, a colored tower I then invade. Ascend the spiral to the top where all the city sounds just stop. A sea of green, a sky so wide. With all this room there's nowhere left to hide. Down the cobblestone cascade, another memory is made. This Wienerwald velocity's got a hold on me. Got a hold on me. Tänase päeva teekond viib mind Wienerwaldi ehk Viini metsa. Tuleb midagi seedest, et kus siis kohalikud linnaelanikud matkamas ja jalutamas ja pead tuulutamas käivad. Et see Viini mets hakkab siit kohe Viini külje alt, üsna siit idapoolsest servast. Või on see nüüd loodenurk, võtta see kinni. Ühesõnaga üsna minu hotelli lähedalt ja kasutan hotelli strateegilist asukohta, et kohe siit jalutama minna. Steinhof Gründe. Näiks, et siit läheb rohelusse. Siin on mõned tegevused, mida siin pargis teha saab. Liigutada, joogat teha, kehatööd teha ja igasugust muud asja. Ja restorani poole osutab ka kohe. Kohe näha, et kohalikud käivad siin lõõgastumas. Leivotoolid juba ootavad. Tadaa! Vabasid kohti on ka. Ja siit avanevad kohe vaated ka niisugusele mägedele. Need on ikka kõrgemad kui künkad. Et Wienerwald asub siin kusagil ühte servapidi Alpide jalamil ja teist servapidi juba hakkab sealt kusagilt Karpaatidega kokku jooksma, et niisugune ülemineku territoorium. Siin on mingisugune huvitav kraan ehitatud. Viin või Austria on kuulus oma puhta vee poolest, mis mägedest tuleb, Alpidest. Et pole kohe muredki, et pead liiga palju vett kaasa vedama seljas. No siit kasutavad nüüd juba matkaradade märgid. Mul enda kohta üsna tavapäraselt ei ole kavast mingisugust kindlat ette märgitud rada käia, vaid ise joonistasin kaardis muuta äppi. Või mis mina joonistasin. Eks ma ikka Gemini lasin joonistada. Tegin endal väikese äppi, mis kutsub keelemudeli välja ja siis joonistab kaardi vastavalt minu soovidele. Selle konstruktsiooni või torni nimi siin on Jubileum Warte, 449 meetri kõrgusel. Peaks asuma maapinnast see alumine osa. Ja see konstruktsioon konkreetselt ehitati siin 1950-ndatel, aga esimene torn siin oli juba 1898 meetri püsti keiser Franz Josef I 50. valitsemise aasta puhul. Vanisin siia ülesse, pakub 360 kraadi vaateid. Kõigepealt Viini linnale, mis on seal veits udus. Siin on näha, kuidas majad täitsa mäkke trügivad. Et ehkki see Wienerwald on täna looduskaitse all 20. sajandi lõpupoole tehti see kaitsealuseks alaks, siis ikkagi teda ohustavad need peale tikkuvad majad. Aga muidu siin on ikka 10 kilomeetrit ühtpidi ja paar 30 kilomeetrit teistpidi seda metsast rohelust. Ja just selle torni juures, kus ma praegalt olen, et siit saavad alguse päris mitmed Wienerwaldi matkarajad. Siin osutab mingile Hermannskogel, Habsburgel, Valtele. Vot see punkt peaks olema, mis siin näitab Viini kõige kõrgem tipp, mis ta osutab kusagile sinnapoole. Seal paistab mingisugune tornike ka. Ja siin on siis näitab järgmist tippu 484 meetrit. Ja siin need infokirjad lähevad. Ja juba siis Viinist välja on ka kõrgemad tipud. Väikesed Karpaadid. 80 kilomeetrit kusagile sinna uttu. Donau torn.
nagu poleks üles midagi roninudki. Aga näe, alla mäge paistab täitsa korralik laskumine. Kunagi see Viini mets oli keisrlik jahipidamise ala päris pikalt 11. sajandist kuni 1850. aastani. Siis kusagil 1870 tehti siuke kampaania, et võtame metsa üldse maha ja tööstus. Aga õnneks rahvas tegi protesti selle vastu ja mets jäi alles. Sofienalp paistab olema mingisugune õllekoht olnud aastast 1873. Silt on rohtu kasvanud ja näiks, et see maja siin hetkel ei tegutse. Mingid ratturid siiski võravad. Populaarne ühepäeva teekond Viinist. Siin on kaarti ka näha. Spetsiaalse rajaga 11 kilomeetrit. Natuke vaateid ka. Ja mulle tundub, et kuule seda torni ma ju teise torni otsast nägin. Kaardil järgmine märgistatud punktika tõi sellise maja juurde. Gemini kirjelduse järgi koht keset sügavaid metsasid. Näeks seda metsa ja metsaradu siin on. Siin on natukene Das Hammeau Hollander Dölfl. Hollandi küla oli siin kunagi siis või? Ja samuti siin kohalik matkadada. Olengi oma ringi täis saanud ja linnast tagasi hotelli kandis.